Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya Lingkar Lombok. Kali ini kita berada di Embung apa, Ran? Batu Jai. Embung Batu Jai, ya. Embung Batu Jai, Lombok Tengah. Ya. Tepatnya kami nggak tahu. Sorry guys, gangguan tadi. Oke teman-teman, ini adalah embung. Embung kalau nggak bahasa kita. Ini adalah padang rumput, yang di mana padang rumput ini lagi viral di Facebook, TikTok, dan sebagainya. Kali ini saya datang, kami datang bersama tim ke sini untuk melihat situasi yang sebenarnya kayak gimana. Teman-teman bisa nanti cek bagaimana kondisi yang sebenarnya. Yang jelas di sini kami datang sore hari, ya, setelah asar. Jadi di sini juga rame begitu. Nah, tentang bagaimana keramaian-keramaian itu bisa kita, apa itu nih? Bisa dicek sendiri nanti. Pire jelo no jarin rame-rame? Empat. Empat jelo. Empat jelo, empat malem. Empat malem. Sebelum jaq maraq biase, maraq meninten upaq jaq, nggih. Ndeq naraq, sepi. Sepi, laguq sepi. Laguq ani jaq araq ape gune teparan tiasan te aran anu ni, mboq. Isingan perlombaan te araq te. Oh, sampun araq perlombaan. Ah, lemaq sengkah ni. Begeong tepiaq. Tu langan tu geong tepiaq. Laguq ie anton rami nani. Mule tu tenaq rami. Tu lauqan. Lauq. Bedoe ea tu. Lomba berarti maq tepinaq duit ten? Ah, tarik tambah. Oh. Ape jasa aran bajang, wah, ipi. Acara apa? Acara. Ie an baku nik naon baru. Sape aran saq mantang iaq? Nggih, layang. Keluiq kanjeng katiran. Ih, suraq kawang ke bur. Tu lem pelai. Mau makan telepas semua nyaung tu katam bededongaq sekauti terus. Laguq biase ne piaq kandang leq te kawan deh. Nah, ie doang te miaq. Bilang taun. Bilang balit. Bilang balit. Mun ketaun jamah telampu siti. Si ai, ai bendungan. Bendungan. Taek, oh, atas sengah. Oh, semenian doang jari. Semenian doang. Berarti lamun musim ujan jaq malik deh jauq ya anu enti ya. Tu lauq leq jauq kan. Tu Bali leq jauq kan. Oh. Pengawis malik tu. Pengawis nenten. Lueq pire kulit kawan tadi maq ni? Araq 17. 17, weh. Lueq kawan deside ni. Kawan dengan doang semeton di naraq man tepiaq. Aja telu ya ipe ya. Laguq berembe menurut delem munah rame maraq meni dengan lito? Saq mbe? Saq ni side saq leq te menu berembe menurut dengan rame-rame maraq meni? Demen date? Uli mauq tedem. Mauq tedem. Mauq tedem rami dengan aneh. Ah, mule jaq nu bejagan demen atau berembe? Begilir meleh. Ah, ten sekeq, tetedem, ten due, tetedem. Nani iaq nan penoq nani bare lauq tie dateng niku. Nunasan pasengan pelinggih dah. Aran tu pembahasan tite aja. Munerim. Munerim, nggih. Munerim. Berarti wah pire jelo nde leq te ngandang jari? Empat. Empat jelo kandangan kerbau ne deh. Makasih informasi niki, nggih. Nggih.